deceive ourselves. This is a man that I know that, oh, yes, he hates me, but yet he loves me. Hello guys, welcome back to my channel. If you're seeing this face for the first time, my name is Amas. I'm a Nigerian based YouTuber. Precisely, I stay in the beautiful city of Port Harcourt. If you haven't subscribed to my channel, kindly do so. Like, share and comment below. And if you come across this channel for the first time and you don't know what I do here, I talk about trending issues, news stories, politics and gossip in general. So kindly feel free to subscribe to this channel. And to my new subscribers and returning subscribers, you are the real MVP. We are on our journey to 200 subscribers. So guys, it's up to you. If you're watching this video, please kindly smash that subscribe button right now. So guys, let's get into what we came here for, shall we? And kindly follow me on the following social media handle you see on your screen. Thank you. So my people, my people, the gist wey I carry come today na join the cruise. Wahala be like bicycle. The clip wey you just see now, na person mama be that, na person aunty be that, na person wife be that, na person sister be that. Na im dey think like Ozuo. Na person mother be that. I bin no wan watch the video because when I bin see the clip online, I say, okay, this kind clip, these people, they want their this thing to trend. Of course, they want their video to trend. So I say make I just go YouTube, go watch everything. You know say you no go use clip justify wetin the person dey talk, even though the person dey talk rubbish. So I say make I go watch the full clip. Nah. When I watch the full clip, the people wey dey for this anti-divorce, dem get sense at all. I mean, the people wey dey that side, especially this guy wey dem dey call Alvin. You know say no be because you dey speak American English or you dey speak Queen's English mean say you get akonuche, mean say you get sense. You understand? E no mean say sense dey your head. You understand? Especially this Alvin guy. Who carry that guy put for that podcast or wetin dem dey call am, whatever? Who tell that boy to enter that podcast? If you no know Join the Cruise, Join the Cruise na just normal podcast. People dem go just bring one controversial topic, make people talk like Jubilee. If you dey watch Jubilee, me, I watch Jubilee always because dem dey bring up things wey dey affect the society, you understand? So that Join the Cruise just dey like Jubilee. Dem dey bring questions, topics wey people dey talk about. Dem go bring people for and against. E just dey like debate. So dem come bring people for divorce and anti-divorce. E get one lady wey marry when she bin dey 18 years, and she talk of wetin her husband dey do her. The husband dey beat her, say the husband don beat her till she enter coma one time. She come divorce the guy. Na one woman, the one wey vex me, the one wey vex me na the one when she bin talk say the man dey beat her, her husband dey beat her, but she knows that the man loves her. Just hear am first, hear am from am. Marriage without fight. Let us not deceive ourselves. This is a man that I know that, oh, yes, he hates me, but yet he loves me. My people, you see that clip? That one na person mama be that wey dey talk all those plenty plenty ailolo things wey I no understand. Dey talk rubbish for national YouTube channel, for YouTube channel wey almost 13,000 people dey watch. Na im this woman dey open her mouth dey talk this kind thing. The one wey come hook me for chest, that one, the man dey beat her na. People, una go just dey give excuses for toxic relationship. The man, yes, the man is beating me, but he loves me. Which love? Wait, who tell people say if love hurts? God wey die for us, Jesus wey die for us, he hurt us. He came to save us. So who tell you say if person love you, the person go hurt you? I no understand. I no understand where this woman dey think from. All the trauma maybe wey she don, because Things no fit come out of your mouth when you never experience am. You understand? Things no fit come out of your mouth if you never experience am. Your thinking faculty go dey. You understand? Or people for around you never, the thing never affect people around you. You no go open your mouth talk. You understand? That woman now, maybe her husband dey beat her. Yes, her husband fit dey beat her. When beat her finish, he go go buy bone straight hair, even though how that her wig, I no understand the wig, you understand? He go buy bone straight, buy shoe, buy handbag, come give her. Sorry o. Even carry her go hospital too. Tell hospital people say she fall down with one big okpolo for eye. I no understand wetin dey sup. I no understand wetin dey happen for our society. This woman is a problem to society. Then the another one wey she come talk, this one wey she come talk, just watch am. Your husband sexually abused your child, and you find out it's true, what are you going to do? The man will It should be definitely reported. be reported. Yeah. But that does not still mean that I will divorce my husband. I want you to get that fact. My people, you see the one wey she talk now? Say if man molest her pikin, that's her husband molest her pikin, she go report am. Na because one man don already talk say the man will be reported, of course. One man for her side don talk am o. Na she say he will be reported. Me and you know say that woman no go report anybody, number one. You never see mothers, you never see mothers wey their husband go sleep with them, sleep with their pikin. When dem find am, dem go cover up the thing, take the girl go where dem dey do abortion. Sorry to say that word. Dem go comot the pikin from the girl belle. Things dey happen for this life. Na that kind woman fit do that kind thing. That this woman is a nuisance to the society.